Sarısımekine vasra bimele. Oyle vasfekre. Ah oyle bobur ve dünyaya. ولی دستور که در کدل چاری بختای منید به خود و فرار المسیم ویلی ملکی قومنده اخ ویلی بابا دیر آسرای خی وی دنوی خوی که کوی نماز روزانه مدیره اخوي جورو دلو اخوي لي خدش بدلي هذا نوي اخي سار كاسمك وزرا بملي وزن فكري ويل بول هشت ولا دوستر كذا كل شو يقول بته دمل في خاز فرد مرد مسلم ويل ملك وبند ويل بابا مولا دوت خي اخوي لاز اخوي ندر اخوي لاز اخوي ندر ولا اله ولا هجرة غابرة ولا مرة بلا ولا ولا دوا ما بس شر هاي جورد لي اخوي لب وسامي رغم اخي اخوي دنوي وي دنوي ولا كل خما مراخي بروجي درم دنوي اخي اخوي لاز اخوي جابر واصل اخوي لاز اخوي جابر واصل بود صومنا سياسة صورة بقياسة ولا شي دنيا سري وي وي ديري مدينة هاي جور ودلو اخوي لسه راكن اش حساسة اخي وإذا روى كل قاد لمتي أخوي لأمر قادر مش فلك أخي هاي محمد زكي الطوريتي. ساعت خوش مالا طابا تجارك صاحبي بله برنامه آزن زیرین دست بده که ام هفته یک نو جار دل هم بروانه نها ام لکونه ام هنک حالا بکن ام لطورکینه طرقا گریدای ده ده گریدای سرته وی آوایم پناسه بکن نها گر کو کسی کو تماشت کی وره بیراوا برنامه کو بری نام لدار خستین ده گلک دنگ بیجی ام بیجن جی طورکی ما در خستن سر اکرانین و و گلک حسابسا قالا دولمندی آوید کرن حتی ام بیجن دولمندی آوید خوزای آوید دناو استران خودا بجهد کرن مجی خواست ام و برنامه بیکا یک هرن لطورک لهم و پیشکش بکن و برنامه خوش چه بکن به مناسبتی نها ام لطورکینه ام جارك دید بجن همی کسی کمه تماشت کن هم خیراتن برنامه ما برنامه آوازن زرین هفته یک نوده میوانک گلک خوش آنیل پیشبری و جخوا داویا کلام خود گو خوشی گوت محمد زکی طورکی تب خیراتی سر سری سر شواتی خاله محمد زکی روشاته حالته کیفاته چانه؟ الحمدلله کنار خدا و هزارش که کنار خدا و زحمت. یعنی از بجم دناو خوازه یک وسا خوش و دولمنده گلک روشم رو هرتم باش به. و ده امال اوی گود هذا روشم هر باشه الحمدلله شکر خدا رو. تو جی ام بجن نه طرق جخوا گلک کم مال باته ده جیاند کن. بله. یعنی ام بجن هر دری بلاو بونه لعنتاب دیلوی که هنه. تو چی مرسینی تو چی ادنه تو چی گلک دبرین کردستانه یعنی ام بجن عالی متروپولاژی بجه بینه لناوا ترکی خود ایرو ام بجن چند مالبات هنه نهای جیاند کن. Xwediyê jiyankê hemû ne her sal hin têne. Hûrkê hemû kêmê 20 mala hene. 20 mala hene feqet sê payzê çin Mêrsînê çin lê yê bînê henî 5 malbat bînê henî. Yani yê niştecihî gelemperê her tim vê dê 5 malbat in. Û tu jî diçî carna gelo? Tu her tim vê derî. Nexwe ji bona wisa tu zindî tu serxwe yî. Xwedê emrek xweş û salih û bextewar bide te em hêvîdar in. Em gelek xweş dibin. Mesela em bêjin îro cih û warê bab û kala ye. Em bêjin îro 5 malbat jî bi ger ku li vê derê de li hevdo nerûnên, necivin, nava daristanê xwe de, nava bostanê xwe de neçûnin neyên, ji xwe yê talan û wêran bibe biçe. Rast e. Ji bona wê jî me hebûna we ya li ser vê derê gelek girîng e. Em vî alî de jî hemû jiyana we de jî serkeftinê ji we re dixwazin. Serfiraziyê ji we re dixwazin. Wekî dîtirek em bêjin me nav gelek bihîstiye. Em bêjin Mehmet Zekî Torîkî me bihîstiye. Lê cara yekê bî qismet em li hatin vê derê bernameyeke em hev re çêdikin. Bi rastî jî em bêjin berê ku em werin cem te jî gelek kesî dema qala te dikirin digot yanî miqamê bota yê dengbêjiyê yê herî zêde wisa rast û baş bi kar tînî yek jî em bêjin Mehmet Zekî Torîkî ye. Ji bona wê jî me jî got em vî dengê xweş û vê resentiyê yanî tişta ku wek dibêjî ya resentiya botanê em hinek li temaşevanê xwe de jî bidin guhdarkirin. Wê minasebetê ka em stranekî dest pê bikin em ê hingê sohbeta xwe berdewam bikin. Osê tê hewşa wara tê xenim wara bavê deşî divê dilayê hay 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 Wey lê sêdanê kêr hewşa derê mala bavê min deşî divê Ax wey lê ez pîdare ya din şinare ya din mîrata wey tu ketlayê Ax wey dilayê merexliya dilayê Hey dila bi kula dilayê ax ax dertiliya dila wey xwîniya dilayê Hey mala xwe te şewtiyayê Ax Xwedê wezê pê dimin tu qet pê nabî Xey Xwedê ser tarîka ser serê we hesê darka darî Weleyê şehlîreyê di bilbilê hey jor dilo Ax welê ya di mîrata wey tu ke Hey hey dilo şewitiya dilo ax ax rêwiya dilo mereqliya dilo hey bikula dilo hey ax hey dilo hey mora xwe ya te şewitiya Xwedê ez pî dibdim qet pî nabî hey Wele sezerê havê mara derketin. Hay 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 Wele ey nazike ya de nazdare ya de keşaviye behdina ber nazra ولا شيء كلاش ما يلمك خي هي دلا شوت يا دلا اخ محكوم دلا هي درت يا دلا هي مرق يا دلا خي اخ هي دلا اخ خدي اسبيد متقد بينا بي خي. Oya husta Tüezeli gizmenuku parasına raşeke Uşami serasere destan edla Oya ben ben getire Peşte ben geçe hayatına ويلات دين ناس سداني لندى مزرباني دتو بگیرت یه دستانی بده کلمانی دتو هنو کام در دستم خدانی راسل میشد جانی دلا هيدلا هي مغرا خويا تشوت وجه بيد وتبينا بي خي هيدلا مرخليات لا واي واي أخدت ليات لا واي هاي ريويات لا هاي محكومات لا واي هيدلا هاي واي واي هاي مغرا خويا تشوت خود اسبيدم تهش بينا بي خي هاي لا دنيا Mala tava. Tu gelek sax bî. Ji xwe ez dibêjim, tu dibêjî ez pîr dibim lê dilo tu pîr nabî. Ez dibêjim ji xwe dema dil pîr bibe ji xwe deng jiyê nemîne, awaz jiyê namîne, hezkirina jiyanê jiyê nemîne. Ji bona wê jî dil divê her tim zindî be. Dema ew zindî bimîne ez bawerim xweşikbûyînê, xwezayê, dewlemendiya wê û yê xweşikbûyîna jiyanê jî bi her awayî dikare bîne ziman. Dikare bihonîne. Wekî dîtirek em hinek li ser te bibijin. Tu niha li gelemperî gund jiyan dikîn. Belê. Rewşa te ya gund çawan e? Tu çi ve mijûlî, tu çi ve ne mijûlî? Ê rewşa min a gund ez xwe esasen mesleka min ez sivacî bî. Belê. Min sih sala sivacî kir. Roj rojê bî. Em hatin em ji Mêrsînê hatin Herenê me qas xwe kir. Gelek pazê min çêbî, sed pazê min zêde çêbî. Min neka xwe kim tenê ez û pîreka hatinê min neka xwe kî. Me rebê firot. Me rebê firot pêre me firot heme firot rê dîsa edare nebî bê heywan gunda edare nave. Û fêta ji derê mala xelkê xwe firê dew. Me dîsa deh pazê peyda kirine xwe de em pê xenî ne ew ê mijûlî. Tu niha deh pazekê te heye, tu li hinek xwe ve mijûl dikî. Wekî dî tu çandinî tiştina Çandinî em tirkî tirkî me hemî tiştê me heye. Tiriyê me heye û bacanê me hene û hemî tiştê me tirkî wela re zehf e. Tu hemû hîn xwe diçînî ji xwe re? Em xwe diçînin hemû. Baş e destê we sax be. Ji xwe mirov gundek wisa xweş û dewlemend jiyan bike divê hemî tiştê mirov xwe jî mirov xwe hilberîne. Yanî ne ji derve were divê mirov xwe bikaribe. Çimkî gundê me avî ez benî her tiştê me doğal e. Ê pir baş e. Ji bona wê jî wisa hîn zindî ne, ser xwe ne. Em hêvî dikin we gotî kesê ku me temaşe dikin îro kesên em bijîn her kes yê aliyê torikê berê jiyan kirîn an jî babkalê we torikê jiyan kirîn. Yanî wek min gotî hezkirine gelek mezin qal dikin. Em hêvî dikin ew jî wek we vegerin li cih û warê babikala vegerin. Xwedî derbikevin. Yanî ez dibêjim heger ku werim vê derê ji bo bikaribin debara xwe jî bikin, ji bo bikaribin jiyana xwe bi rê ve jî bibin, bi her derfet hemî jî hene dikarin biafirînin. Yanî kesê ku me temaşe dike, kesê ku taybetî torikê jiyan dike, demê berê an jî ba bi kalê wa hûn werin ser cih û warê xwe ez dibêjim qet hûn ê pişman nebin, kêfxweşiyek gelek mezin hûn ê jiyan bikin. Em vê derê vê jî bibêjin. Min tu wisa girtî ji bo ne ez naxwazim zêde te bidim axaftin. Ez dixwazim te hinek dîtirek wisa bi stran û kilam berdewam bikîn. Te bêşiya bernameyê te tiştek got min. Te got mesela ez wek dengbêjî dîtir nînim. Ez xwe hinek dîtirek stranê xwe bi xwe dibêjim. Ez ê xwe bi xwe bijîm. Tu yê xwe bi xwe dibêjî. Tu xwe hinek diafirînî tişta min fehm kirî. Em bibêjin roja me ya îro de Dengbêjên ku îro vî karî rê ve dibin, dive hinek wek te ew jî bikarin biafirînin. Yani hinek ew xwe jî çêbikin. Xwezî heviyan, xwezî heviyan. Çima? Çünkü em bêjin tamam dengbêjî çandeke kevneşopî ye. Kevneşopiyekî ya em bêjin miletê Kurd e, rast e. Xwedî girîngiyek gelek jî mezin e. Lê tiştê ku xwe nû neke yê winda bibe. Ji bona wê jî mesela em bêjin dengbêjî divê ew jî hinek xwe nû bike, hinek tişta biafirîne. Hinek tiştê cuda bi xwe re bide avakirin ku bikaribe xwe hîn pitir bide jiyandan. Ji bona ew jî girîng e. Kerem ke wê çaxê em dest pê bikin. Ax wey were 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 Axey ax be min kawa min janê Axey Detemê kulîka destê xwe tar û lawanê hey dila Axey Xwendeyekî weke me muka xwe min nedîtiye şenê heya bajarê Wanê hey dila Ax welê li bajarê Wanê Axey Dewlê gelê gundiyan û cîranan ji bona xwe dehîne me muka min ji mal derîne hey dila Dewlê kevira ket ku sûr û zer serîka kevira da werîne hey dila Were qena wezê me muka xewê tê bibînim Nîşanê me girêndera zehelîne hey dila Ax wele zehelîne Axey Ax wey were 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 Axey Ax me muka bo em jane Axey Dedemê kulîka destê xwe tar û lawanê hey dila bo Axey Xwendeyekî weke min netim min nedîtiye şenê heya bajarê Wanê hey dila bo Ax welê li bajarê Wanê Axey Dewlê gelê ji ma tê min e dara dara besxe me muka min ê ji darê bîye hey dila De min ê dît wî zozanê jûrî sekaniyê hejdarê Xwedê kul û xew û mereqê dilê me bika min ê pir giran min de hûnê nehêlin xerîbiyê heyjarê wê Ax welê li xerîbiyê Axey Ax wey were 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 Ax Ax me bika bo min janê wê Detemê kulîka destê xwe dar û lawanê heycanê Xwedeyekî weke te min nedîtiye şenê heya bajarê Wanê hey dilava Ax xwedê li bajarê Wanê Hey Mehmet Zekî. Mehmet Zekî Torikî, ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Mesela em bêjin tamam te got hinek gelek kilamê ku ez dibêjim, stranê ez dibêjim, ez xwe diçê dikim, ez dibêjim. Lê tiştek bi vî awayî jî heye, em bibêjin te qeyda va kiriye banda û her weke dîtirik an te qeyd nekirine. Min qeyd nekirine. Hema bernameyek hebe tu dibêjî wisa weke dîtirik qeydek cuda te nekiriye. Ne xêzbenî. Yanî pêwîst e mesela em bêjin ev qeyda va jî bên kirin. Yani em bêjin bername ji xwe mabestek ya bername me jî em dixwazin yani hem dengbêjê xwe nemir bikin. Yani hem em wan derêxin ser ekranê bernameyek tenê aîdê wa vegirî. Em tenê wa qala wa jiyana wa û kilamê wa guhdar bikin. Ji bona vê em vê armancê rê ve dibin. Lê sereke jî ev stranê ku tê gotin jî wek aslında arşîvek lê tê. Lê dive ku bê qeydkirin. Yani em bêjin îro her dengbêjekî yê me yani bîrek kûr e. Divê em bikaribin ev bîra kûr qeyd bikin. Rast e. Yani dinyaya dem û dewran e îro heya siba kesek dibe ku nebe. Lê herî kêm em bêjin îro Stranê tu dibêjî te tu ji berê ve tu hîn bûyî yê te xwe çêkirî ji bo kî bimîne ji pêşerojê re jî divê bên qeydkirin. Yani em carna ev derfetê me çênabe yani ez gelek gelek vê karê dixwazim. Ez dixwazim mesela em bijin yani biçim gundgî an cihwargî an cem dengbêjekî ne tenê nîv saet ez dixwazim du sê roja dem derbas bikim û hemû kilamê ku dizanim jî qeyd bikim. Çiku ev ê bibe mejiyek, hişmendiyek ji bo pêşerojê. Yani hêviya me heye hevalê ku vî hêlê de derfetê wa heyîn yani em bangawazî jî dikin hinek va kara rê ve bibin. Yani rastî jî pêwîstiya me heye em hinek dîtirik jî dengbêjên xwe û stranên wa jî tomar bikin ji bo em bêjin pêşerojê Her tim ev dengbêj û ev stran, ev kilamên he zindî bimînin, neyên jibîrkirin. Niha em bibêjin dengbêjê mîna we hem kilamê berê dibêjin û hem jî hinek diafirînin. Tiştek gelek baş e, kedek mezin jî hîn didin. Lê ya pêwîst ew e yanî çunku nifşên nû wek berê mesela em bijîn zêde eleqeyek wisa nade dengbêjiyê. Rastiyek ya me ye yanî ya me kurda ye. Yanî ji bona wê jî divê ev bên qeydkirin. Siba dost bo em bijin Şert û mercê Kurda biçektir derfetê wa çêbe yanî belku akademiyê dengbêja bê vekirin. Yanî taybet em bêjin ser dengbêjiyê perwerdê wisa dewlemend werin dayîn. Hingê ev qeydên ku niha ez qal dikim yê gelek lazim bin. Ji bona wê jî em bangavaziyek bi vî awayî dikin yanî kesê ku derfetê wa heyîn hinek dikarin vî xebatê rêve bibin. Dê mesela min ev stran hê tune nivîsîne. Mesela ez bistî ji bo do bê me heta bên binî Er kum çêkim yekî. Belê. Hemî mejî mejî min dane. Min ti min ti yoz nekine. Te me dengbêj te kitab werînin pêşa qaz werînin. Me Hemî tu mejiyê xwe re diafirînî û tu dibêjî tu ji bîr jî nakî maşallah. Xwedê bike ew bîra te her tim wisa zindî bimîne. Kûrayiya xwe winda neke. Yani em vê tiştê hêvî dikin. Em ê carî dewam bikin. Were xezalê xezala oya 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 xey Were dilama xezalê bi şengê min şûxê bi şemalê oye Kîmya şûnê ket camalê oye oye oya xey Xwedê biştê te xezanê wezê naşim nêçîra şiyayê wê şingalê jarê oya xey Were xezalê xezaya oya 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 Dewla bihara min ji xwe re xezalekî rakeye oye Demine xezala xewe serê baz û zarê jûrî kakeye oye oye oya Xey Were berf û baranê legeye oye Demij û boranê daye ser dejarê Xey Dev xwedê min ê dew zorê ço xezala xewin dagê fileye oyek Xey Were dilama xezanê bi şengê bi şûxê bi şemalê oye Kîmya şûnê ket camalê oye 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 Xey Xwedê piştê te xezanê wezê naşim nêçîra şayê şingalê jarê oye Xey Were xezalê xezaya oya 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 Dewezê xezal û xezala şayî darê oye Dewezê urdekî gulîstanê oye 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 Dev xwedê sala par û pêra vî çaxî Dewezê şîr û taşan pazê şek zênî vîn jarê Deşiwa sala way vê salê vî vê xwe ye Kundan darên ber xwe xarên fileyê oyek Xey were dera me xezalê bi şengê bi şûxê bi şemalê oye Kîmya şûnê ket ya malê oye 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 Xwedê piştê te xezalê wezê naşim nêçîra şayê şingalê jarê oye Xey Were xezalê xezaya oya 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 oya. De hew xwe wezê te dirêrê we de ji hinan bi nîşana yo yo De xwedê kul û xem û mereqê ser vî dilî pir gelek kir. De xwedê wezê de nojam kofana yo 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 Xwedê wezê yê teka xezala xewê bigir heta min yezar Salê rabir qebristan ajarê Xey Ora de nava xezalê Bi şengê bi şoxê bi şemalê Oyê Kim ya şunê ket camalê Oyê oyê oy Xwedê piştê te xezalê wezê naşunê çira şoyê Şinkalê jarê oyê Hela diyê heyfa Mehmet Zekî Torikî. Mehmet Zekî Torikî mala te ava. Em gelek kêfxweş bûn. Car dî jî dengê te li ser dinê be, sehra te xweş be. Mala te ava. Ji bo bernama me ji bo dem kêm maye. Gotinekî te yê dawiyê hebe em ê ji te guhdar bikîn. Wala hîn hatin henî ser çavê xêr û sema hatî. Ev sefera ewel hîn hatin henî em gelî memnûn bîne. Me hîvî kira hîn heja xweş bîne. Demek xeyr hewa jî hem ew de xwe dîne. Bîne hîn ser çavê xwe nehene em gelî memnûn bîne xwe nehenî. Gelek gelek sax bî. Qismet be ji xwe em ê werin. Ser çavê. Em rê jî we gotî ne xerîbê va dane. Em rê jî dizanin. Em biharê hêviya te me. Gera Torik. Biharê em bên kî derê te got? Gera Torik. Gera Torik. Gira Torik. Biharê em ê Gira Torik. Wê çaxê em ê wisa dîvanek jî xwe di heskê em ê danîn. Em ê bernameyê gelek xwe jî li dar bixin. Hêviya me heye. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te bernameyê. Mala te ava, tu her hebî. Belê bernameya Awazên Zêrîn di wek destpêkê me gotî li sihê, dihê Girêdayî dihê Torikê. Vê hefteyê Mehmet Zekî Torik anî li ser ekranê we. Wek me gotî me xwest em hinek dewlemendiya xwezayê jî li we bidin temaşekirin. Lê mixabin gelek cara dengbêjên me dema ku derve bername tên kişandin dengê wan diwastê. Rastiyek vî awayî jî heye. Li rexmê vê jî ez barim bernameyek xweş çêbî. Heta hefteyek dîtirik em ê bernameyek cuda û mêvanek cuda cardê li ser ekranê we bin. Bimînin xweşiyê de mêvanê me kilamek dawî, stranek dawî jî ji me re bêjê em xatirê xwe dixwazin. Bimînin xweşiyê de. Strana me ya dawiyê Mehmet Zekî Torikî ji me re çi bêje? Hema te çi çi bixwaze ez bêjim te. Tişta dilê te re bêj dilê min e jî. Min vê ez gelek giranîya bîjim. Ez pê rehet dibim, pê giranî, ez pê rehet dibim, dilê xwe pê rehet dê. Niha ji bo deng rehesiz dibe, bi kîjan bixwazî hema ji me re bêje. Ax ya Sibeye ji kula dilê min û deralava sibena ya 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 bê Dewla kilê tu mem te derî wendare jarê Were lo lo xuyala ya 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 bê Dewla yerûnê kedê xewa şêrî heylar min re birê Were lê û lê şana ya ya bê Deram Elî ya lawa Ezîzê dilê min ava ya wez guremeyî Xey Ax deram Elî ya lawa yê wez guremeyî Ji wê baran ku gundan û pêda heylan min re binê Ax were lo lalêm ya te me ye Deram Elî ya lawa ya ez guremeyî Xey Ax Elî ya lawa ye berya mêdîna mala xwe şewitî wê lajarê Ax Were lo ya daştem yo te ye Demine dirê presa kastora jina te wela mira min Ax Were lo lo jûd bijo yo te ye De xwe ne beşe me eyaru ne bi Azrail û Mikail û De heyla mira min û mekem û terê Ax Ax lo dilalê lo dilalê lo dilalê Were bişê em bişê me ye yo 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 Ax. ولا يم أفضل خدنا وأمس يجوري جارة درامو يوسف سنايب. أخي.